Hola amigos de YouTube, bienvenidos a este videazo. Si vieron el video donde iba a ser mi gran anuncio, decía así el título, no les expliqué bien, más bien solo puse un barco, voy a hacer un barco, pero hoy día vamos a hacer un barco, la base de un barco así como son mis otros barcos que les enseñé, y voy a ser inspirado en mi cuarto, súper detallado, y verán cómo es mi cuarto. Y este va a ser el video de hoy. Que venga la intro. Sí, me escucharon súper bien. Si no escucharon, pues repita. Sí, repita. Bueno, paso número 1. Una hoja de papel bond. Número 2. Marcar los centímetros que están viendo aquí. Para abajo 2 centímetros, para allá 2 centímetros, cada punta, aquí, aquí y aquí. Y paso número 3. Paso número 3. Recortar esto. ¡Ay, ya! ¡Listo! Todas las puntas recortadas. Ahora empezamos a pegar como hicimos anterior. Saquemos esta nueva. Sacamos nuestra gomita. Dejamos aquí a un lado. Ordenamos un poco nuestro espacio de trabajo. Porque ser ordenados, chicos. Vamos a ser más ordenados. Primero. Se cayó la. Perdón. Ahora sí. Porque ven aquí. Esto ya está recortado. Esto ya está recortado, ¿verdad? Lo que recortar. Ahora esto le vamos a doblar. Menos esto. Esto no doble. Así está dobladito. Ahí está doblado. Esto no se dobla. Y hacemos con el otro lado. Y puedes poner una música. Yo no. A ustedes sí. Listo. Cuando esté así, dobladito, estas, bueno, ahora lo hacemos un poco más doblado, así. Y un poco abaladito, eso. Lo aplastamos donde ya está doblado. Mi hoja está medio doblada, no. Y ahora esto, solo esto, donde están las puntas, ahora sí las puntas, doblamos así. Ya les indico, espera. Así ya está doblado. Donde están las puntitas se dobla. Hasta ya doblado. Y eso hacemos con esto, igualito. Les espero un ratito. O pueden pausar el video. Listo. Ahora sí, ya están dobladas todas estas. Y ahora estas cositas que estoy moviendo, las doblamos igualmente. Las doblamos las puntitas. Les espero. Ahora sí, ya están dobladas las puntitas. Y aquí, en las puntitas de aquí, le ponemos goma. En las 4 puntas le ponemos goma. Le pegamos súper bien. Y ya ahí está hecha nuestra base. Y luego voy a hacer mi cuarto. Bueno, van a ver un poco algo distinto. Ahí lo verán. Nos vemos. Listo. Ya puestas gomas las pegamos. Súper bien. Y así está nuestra base. He dejado un ratito ahí que se seque, un ratito. Luego vamos a hacer mi cuarto. Ya lo verán. Esperen un minuto o un segundo. Este video va a estar en pausa. Bueno, ha pasado un minuto.
un ratito. Y ahora sí vamos a hacer la base. Y ahora tengo que medir esto para hacer y que quede un espacio, ¿no? Bueno, ya voy a hacer las medidas. Ya les digo las medidas. Vamos a hacer como una caja de papel y miren. Todo eso. Y aumentando esa ventana voy a ponerla ahí. No sé cómo hacer, pero la voy a hacer. Lo juro. Ahora sí, venga. Ahora sí, espérenme un minutito para hacer los cuadraditos, luego hacer las cosas con la cama y esas cosas. Y esperen. Listo. Las medidas aquí para arriba va a medir 12 centímetros y para acá va a medir 14 centímetros y vamos a dejarle esto. Espera, ya decimos. Ahora recortemos desde esto y le indico lo que tengo que indicarles. Recorte el cuadrado. Recorte. Y ahora sí, así debería quedarse. Y aquí dejemos aquí el espacio para que se pegue la base. Así que la pegamos justo aquí. Ahí la ven. Ahí la pegamos. Así que lo espero que así hacemos dos de esos porque esto de anchura va a ser diferente y ya les voy a mostrar. Esperen. Listo. Así debería quedar. Wow. Listo. Y ahora voy a hacer aquí atrásito y aquí adelante. Pero sugerencia. Cuando haga las medidas tendremos que dibujar una puerta. Del lado. Aquí va a estar la pared. Frente. Aquí está la pared. Y aquí, justo aquí, ahí en la mitad de esta pared va a estar la puerta. Por favor, si te lo pego rápido, pues mal. Ahí sí te jodes todo. Se jode todo. Pero espérenme un segundo. Y por cierto, necesitamos otra hoja de papel bond. Porque aquí está recortado, pero me podría servir para algo más. Un cabote o el recicle. Y ahora sí, voy a decirle las medidas y ya vuelvo. No, segundo. Ahora sí, aquí están las medidas, míralos bien. Esto para acá mide 17,8 centímetros y esto para arriba pues claramente mide 12 centímetros. Ahí lo mide, y no mide. Ahí dice 12 centímetros. 12 centímetros. Ahora recorta y te sugiero que cojas otra hoja de papel, ¿no? Porque voy a ver si me alcanza o si no voy a coger otra hoja de papel, ¿no? Voy a ver, pero recorta, hasta más recorta. Y yo voy a hacer si me alcanza así o así, ya les digo, pero recorten esto. Recorten eso. Recorten. Espera un minuto. Listo. Ya lo recortaste, pero este va a ir aquí adelante de todo. Ahí le vas a pegar y vas a dibujar la puerta aquí está, ¿no? Espera. Ahí está. Vas a dibujar la puerta donde estoy acá. Aquí vas a dibujar la puerta. Donde está mi mano, ahí vas a dibujar la puerta. Justo aquí. Yo les voy a hacer dibujar. Espera, tengo que ver la puerta. Les voy a decir cómo me fue. Eso lo voy a hacer aquí en mi mano. Ya les digo, espera. Listo. Así debería quedarse la puerta. O puedes
hacer cualquier puerta, bueno, yo hice así, hacer de puerta de mi cuarto. Y es momento de pegar acá. Y si entra, o sea, sí va a quedar genial, pero antes tendrás que recortarlo, pero sugerencia, no debes de cortar así la puerta. No, yo les voy a mostrar cómo. Espérenme. En ese momento les voy a mostrar cómo me quedó esto. Espérenme. Bueno, así quedó la puerta. Ahí está. Se puede abrir. Mira, se puede abrir despacio. Miren, ya está recortada. Lo único que hice es doblarla así, la hojita, y recortar aquí un poquito, luego recortar para acá, no tanto. No le corté esto porque quiero que se ponga la puerta, ¿no? Para abajo y no le recorté mucho, no mucho, eso sí tomarlo en cuenta. Y aquí sí, no vayan a buscar una hoja de papel bond, sí lo hice con solo una hoja de papel bond. Y esto me podría servir para hacer las cosas que tengo aquí en mi cuarto. Ahora sí, podemos pegarlo. Y esto también le hacemos un poco para abajo. Así. Y dobladito, y aquí también le doblé. Ya está. Esta cosita le pegamos adelante. Aquí se ve que encaja, pero espera, no le pego todavía. Y para el techo lo voy a hacer más adelante porque voy a necesitar el techo abierto, no voy a poner un cheto, voy a decir, un techo para poner las cosas en mi cuarto, la ventana que se me quedó así, no, ¿cómo la hago? Bueno, ya lo veré, pero sí tengo que hacerlo. Bueno, creo que lo voy a hacer sin ventana. Ya tocó, pues. Bueno, tú puedes hacerlo con ventana. Hágalo con ventana aquí a este. Háganle con ventana, por favor, se me olvidó. Ay, Dios mío. Y listo. Voy a ver cómo quedó. Y ustedes hacen pele. No. Y les espero un segundo.